Father Romeo, sei chief guest lou the. Kumna aniu tuang guest of honour rui sei hei Father Paul lou the. Meic guayna ban hiu rani hiulou khou. Catechist guayna tikulou kham pu tho. Aniu tuang Sukhuang Lunphungmei sister, CZT tuang president, secretary, vice president, pioneer. Aniu tuang pioneer ni bammei di tikulou kham di khang. Zauzian tingthu tei riulik bam. Vocation, call to serve God. Asei vocation sa tana, vocation promoter, mei la sa bam tana, meic guayna ta father, sister ti sw pung the tang kakhan riu de. Nowkauna, tianmei na lung bammei guay ni vocation. Father, sister sw bam ni vocation. Catechist guay ni kaniw tuang vocation ra rui tiiloumei the. Asei ai mi tuang topic khou meic guayna ta duina na tiningtowloumei so. Vocation sa pi ganv khou father, sister kumei tana kakhan riu. Nang ai lung bammei tuang panty tei ra rui tiiloumei tuang, ra rui kawloumei the. Mi tuang chaeng luan khou tei father, sister sw kawlou kani thei, mi tuang panty khou tei Ravguangc ta siamruai sw khang. Nowkauna, tianmei na, kaikhunc kasiamhna lung kani thei, mi tuang chaeng luan khou tei Ravguangc ta siamruai swna lung khang. Doctors, nurse, chief minister, DC, catechist, phuam phuam tuang leaders, hei tini vocation the, heikumhmei tuang kaguay ra rui kawlou tuang the. Nang ai aniu tuang simei tei, miw kanmei tei zauclou mana ra ruina kapahlou tuang the. Mi tuang kawloumei tei aniu chulou lana Ravguangc ta siamruai sw khang twmei ram de ai sa nimei sei hei. Asei tingkum riakngu tangmei tuang ngai tingmik khou hei Ravguangc ruina kaipat gaymei mi kailuangc khou tiilouna father akhat swmloumei tingmik khou meic guayna tii kaning, tining kaluailou dat tuang the. Ra ruina Hei zaeng khou ruina, latni sasang mang peyna nai kummei diki, ai ruina nriaklou nimei thu, nang nsam bammei khou tei, nang tuang professionalism pak khang, maybe singing, maybe even what you call making a nka kasi bammei kummei ni thaymei, bang kasi bammei thaymei, your professionalism must come there. Mi hei tingkum ringu tangmei tuang Jubilee hei nthanmei tingkum the. Heikum bi zaeng khou rui kandih kathuic khou nangniw khang ningtha swmei freedom twmei hei kau pat tho twna kandih khou bammei guay heikummei tuang Jubilee tingmik khou hei nai bammei tuang the. Asei Jubilee tingkum kahow rap khou ruina bamlou tibi zaeng khou rui, talou tibi zaeng khou rui, ordination ni nailou ta suaihiam twmei mapung phana bun kei tibi zaeng khou rui, nangniw kailau asei kum gay puni doi. Hei nangniw ravsuai ni sw, lwm gay ni ni tanu, asei kum lau taanv gay puni. Hei na de, gaymei ringpui la. Hei lu ta Miss Zianailiu Gangmei nang tuang dance tei ready swlou bam pu tho. Ringpui la, hei na de, Bumaengh ring khang o. Rui. guang nimei tingna guang the. Neihlamei timei guang. Kage nai ka, khalou ni, kandih panty, hei dui sini, gaymei tei ngam, mei kam ta ni. Together we hold all our hearts out to you. And we all can believe you know just what to do. Heal and forgive us, make us all just like new. Jesus, we hold our hearts out to you. Mbaanv tuang ram kaguay rui, sakhi dau khang makmei kaimei, Jisu ta ai rui laa tow the. Panty nai san thuan bam sin, thuan kim thui lagi, puipu ramzian ta. Nang na swmei niw guay rui, ram thay makna, chang maan bam sini, zianlou e. Puipu swmei nangniw rui. Sir Damsuaklung Francis Panmei, first matriculation in Saint Matthew Catholic Church, Oinamlong. Mei guay tei hei sw kan the, hei steering committee bang the. Chairman rui hand over swlou kam tha zang zalou na. The first PU graduates, first MA in Saint Matthew Catholic Church, Oinamlong in history, Sir Alex Panmei, thank you, Chui. Guayna bandaina swlou o. Kamei the principal sw rui liangmei. Photographer. Thank you. First B.Ed, Bachelor in Education ni Shri Sir Gangmei Thiugai Vincent. Thuanc ku the. First Master in Sociology, NET in Doctorate, Doctor Gangmei Lungaibuan Vincent, Assistant Professor in Don Bosco College, Maram. Guayna baniu lu kho. Master in English, Panmei Nchamngam Paul SB. Master in Commerce, Mister Linus. Sna puhi kaganv na mak. Kaneimei khou rui na Sister Margaret Panmei FMA, gold medalist in Commerce from Katpadi College. Mazalan Dominic, Master in Social Work, Don Bosco University. Master in Education, Mistress Naila Khamliu Sarah Gangmei. Photo de kap sini kap lo. Nang ku the. Master in Philosophy. Master in Philosophy. Just one me. First M.Ed ni Father Marius Gangmei. MBA, Master in Business Administration, Shri Kabamdai Gangmei. Please come. He will be the successor to the first lawyer in Saint Matthew Catholic Church. Sri Gaikhangdai Gangmei Jacques. Mei wan tabang ula khamo. The first lawyer to finish the LLB. The first police, Sri Panmei Ganganlung Andrew. Nan ra mak tuang ni, sister kamei hei nurse rey liangmei the. Saint Matthew Catholic Church Oinamlong khou, Mistress Gangmei Neilaliu Mary. Khou Gangmei Chamiu Gai Daniel, mei wana khamo, paramilitary force liangmei khat the mei ne. Panmei Gaigulung James. Kanaimei khou ruina Sri Panmei Gaigulung James. Kathumhmei khou ruina late Gangmei Kingguilung Timothy. Sri Panmei Kiuchunpou Matthew. Kamei bam mak ge the khunmei wana lou khamo zang zalouna. Kiuchunpou Matthew. Panguhmei khou ruina Gangmei Mazagang Lucas. Sipai ri nu pak ding the. Dingmei the siam bai la the. Kai pa guang dimei thu. Kan ku the. Mister Panmei Puluthui Peter. Mei wana lou khamo. Kanaimei khou ruina Mister Panmei Kabuanlung John. Kathumhmei khou ruina Missus Simon Gangmei. Padeihmei khou ruina Mister late Gangmei Thomas. Phan kuna bammei ti tuang the. Late Gangmei Thomas. Panguhmei khou ruina Mister Gangmei Matthew Apou Christylipu. Six, Mister Gangmei Dominic. Saneimei khou ruina Mister Panmei Apulou Isaac. Phan ku the lastly, khapmei swna Mister President Catechist Gangmei Namlarei Dennis. Pang khou late Sri Chingkhuannang ni Matthew. MA pang thu rui liangmei khat. Mpeyna emotional sw e. Apou hei mpeyna ningtingmei e. Idea ni mpeyna kauh e apou hei. Hei uza George chairman the, uza Thiam. Dilop zanda Amos ni. Amos vice chairman the, Kik ki, uza Kik ki general secretary the, uza Sing ruina joint secretary, Linus le ai thu layman, treasurer apou ruina, uza ruina bam mak khe. Pui ta kakamna zauc puki, nai kathai mak da, chingkhe khou riu khane, kamei ni mei za ai ni mei za kazauc kagum, kapa kan the.